เรียกเรียนเนี่ยมาสการไทยบังคมในขยมเปรียกการณ์จูเมียนดอลเปรียดอมเมียนเปรียพียองโนเปรียองเจียอารหันต์ดอกประสาทรมตราดังเนยเยียทอแต่งปวงดาวิประไปจำปัวเปรียองอันเมียนครูอาจารย์นาประดาวเปรียองลายสมนมัสการไทยบังคมจำปัวประชุมใบในปตรายรัฐดาวสิกระไดกรุบหนึ่งดาวิสิกระไดเจริญทลากปงปัวปมพอดนกนองโลงสมนมัสการจำปัว ปกุจาริกาวัดไอซานเมียนเจยนมัสการจงปัวปกุลมิจฉากรุปองแตงขนงปริจีนจักกัมพูชีนังกราบประเทศดาวิสิกระไดกรุปนังดาวิสิกระไดกอดกรายปงปัวอัตมาเพียบสมจำรานปอจงปัวเหยียดโยมปวดบอสันต้องอ๋อได้บานเชิญหมกดอลตีนี้นัง ปวดบอสัตได้บานสดับตามการลายประตอบตอลเพแต่งปวดบอสัตบานสดับตามวัตถุปุนลือไตรรอดปอเรตรัยยุบนี้ชีเรตรัยยุบไงอังกีจังไงยงบุญตันดอกโรย ខែភទ្របទឆ្នាំរកានបស្សៈពុទ្ធសករាជ2561ដែលត្រូវនឹងថ្ងៃទី15ខែកញ្ញាឆ្នាំ2017រាត្រីយប់នេះគឺម្ចាស់វេនគឺរួមបើវេនរួមដល់វេនរួមមនុស្សច្រើនកកក รอกลายจอดลานซึ่งทำเหมือนบานอยู่เอาแต่เวรรวมคือจราหน้ายงขัดมกติจไอ้เนียงกุยกับไอ้จึงเอ็ดเตะเนี่ยยงนั่นนะจุดนะเอาเคยเนี่ยเคยเคยเคลียจราไปเคยเนี่ยใจใจเนียงกุยไปไอ้ตมือกลายคาผักเมียนกลายจอดสมเกนเอากลายมกสอบนี่จอดติ นเวนรวมคือมันจะในสายนั่งก็บายไปเจียสเตียดังปิสเตชันโทมัสทาวน์ยังในเมาดังก็จังไงนี่ยังลาสเดย์ยังไหมลาสเดย์ออฟชุมบันเดย์ทูมอร์โรว์จังไงนี่คือเจียไงจุมทม มาเนี่ยยมจุ่มทมมาตมหลอดมาโยมมาเวนปีปีปีปียุบมิ้งยมไม่เงียบยมมันเบอร์ตามเพจนั่งไงเกรปีลูกคูนมโซไอ้ลูกคูคูเมาส์มาดังลุดังหมอมมาดังกิจจบขึ้นเตสนาให้เคยอันนี้มนต์ประสังบางสกอลปะสม ปกุลปกุลจ่าโยมเนียดบานช่วยจัดใจนาตีนุให้กระโดยเจียสมจุนบนกสอลโยมเนียดบานโจรวมชิมมวยนี่ขนมนกคือปวนาปเกนจงปัวประสังขนมมวยปองปีเมินเรียลต่างอ่ะดอกเชียงปองอ่ะโยมจุนลงอาจารย์เชียงสามสัมเนะขนมมันเนะมวยเมินเรียลปะ อาจารย์เมนอาจารย์ดัดจาทมเมนอาจารย์เวนอาจารย์ร้องอาจารย์จังเจียงสามศพเนี่ยจ้าจะร้อนนะเมนโดยนนท์เนี่ยมันเนี่ยมันเบิร์นเรียลจูนลูกใหญ่ลูกใหญ่มันเนี่ยปรามปอนเรียลก่อสร้างสำหรับสลาเรียนจำนวน50,000เรียลนะเนี่ยโยมไปพบบอบีไอเพสิเจไอเตียงหยกเตียงเปลือกไอเตียงทั้งไงตรองสำหรับจับสอบกรุบ จูนบนโยมเนียดังอ๋อคณีสมัยบานบนสมาคณีสมอนุโมทนีจัง
Pì ngày mình chọc bằng school chun nẹ miền quần cứ rồi ngày đọc buồn rồi hơi ọt từ vọt và sạt nên không màu bình thế cứ nấu sân nấu sọc cứ vọt tập bèn khả năng mùi dục hay dục ní cứ thma nẹ tì dục năng à, năng chia tùm lọp á nè nhộm cứ ngày nắng cứ ngày chùm thùm nắng à thma nẹ tì tì xin à bù bê năng ái cứ chìa bê để trời chuộc nhiệt nhôm côn chào nhiệt nhôm chúng nó trường vọt về là vọt nắng cứ mà nụ tràn ngày nắng tại đàn đâu phải sát nên khó máu ọt miền vình ngày nắng sâu mà phổ về lộ ọt miền phải sợi đôi mà thầy ruộng những cứ thầy ọt miền lành quầy mà cứ viên là hêu mà tại mà tràn nơi về là vọt tập bèn khả năng ít tràn thầy mà sợ bài chật tế hả bộ ấy mình đại kỳ ta thử cả chung ngay kỳ mò chụp chùm bóng bồn con cháu kỳ lục dây lục ta mò chụp chùm khả nê tớ à khá nâu tôi đó có lọ ó khá có mông ó à xa thma kỳ ca ó khá kỳ miên con khá kỳ ấy chân tớ chân tớ đôi tí xa ná đôi sở bài chật bê đại dương nơi sở rộng tê dương chụp nhiệt nhôm nẹ sở khá nê tớ có sở bài chật chân ngày ní ốc và cây thà chụp chùm nhiệt nhôm nhiệt là mà chân cho ná nhôm ná bộ dương vừa lầm môm nâng squat chật squat thảm này hay bày khai là lâu hay mẹ ná nhôm ná nâng ngại chỉ nhiệt đôi mà thọp và chạy thà nơi tin ná cả lại ná chùm vinh bị phục lộn ní ôi ta mà tự đó nhiệt là mà trong ọ chân nó sọc nà cả đời còn thà mùi nhiệt sạch mà này là chọp chiêm khả nìa khả nông phẩm bờ sẵn đán mùi tiết nhiệt khả nông sẵn xa rồi vọt nó nhận nhớ không? Nhớ không? Nè đọc khả nìa chả đáng chả lưu lưu dàng này nhé ta chúng ít này anh bế chứ nè nhớ chui bằng ho bà hợp thuy ở quạt bàn chôl mau tầng ốc nìa bằng ở đấy ấy nàng ngày vợ cái đó hay chơi ra cứ chơi lại máu cứ thay sờ khnề nhiều lọ chân dương chập bảy đấy nhau mày chập bảy ở lâu thưa mà sờ bảy ở đậm bảy từng ở miền miền đập bì bảy này đấy nhau rồi miền đập bì bảy hay bảy tiếng đập bì nú cứ miền phật cam khóc khnề vợ phật cam khóc khnề hỡi chìa bài đại mình ai tổ tuôn phò tiên nằm bì nhiệt bàn lời bố chìa bài đại miền tổ thôn bờ chẳng bài nắng đòi chặt chìa bộ vĩnh cư miền buồn bộ bờ tìm mối bà đặt tật tố bạc chi vì cả bài mà bộ bài ní cư chình châm chỉ vật đau à sài à ha rồi bó nẹ đợt tây cứ bón để kê ở từ ảo tí pí khóc bài ba sẽ cạn bài bài để tục lùm ba bố sẽ khuyên chiến nịch nâng sơ bập hết hỏi dụng nâng hài tí bấy nịch chia mẹ toàn hệ cạn bài cứ bài để sao tục về tình yêu trở phương đột hỏi cái đau chiến nịch sẽ xử lý quạt và màn dụng nâng hài chịu bị xét cứ quạt dụng mình nồng cứ dụng mình chmô ấy dụng mình hật thì cả bài và tì bốn ca lạ canh chỉ bài và bộ bài đại nông bộ à sô ra cài rứ chia chmô rộ bá hạ sô ạ sô rẹ đại chỉ bài nâng phong đại ạ sô ra cài nâng có chặt chỉ bài đại chân bài tầng ơ đại tử tuôn phó ban ẩm bi tẹ khả nà nộp bật tiên để thơ áo miễn tài mùi tì cứ bà ta tố bại chi vì cả bài bài mà mục năng bụ năng cư tử tuôn ban chân bà bà đây ná mẹn ơ tử tư chè bán miễn bài tố con tố xa ra tiết đấy nhộm nhộm ấy khởi nét khởi chá lai lưu đấy ơ tử mưu chá ra chá lai lưu nhá chẳng mến tốt ngôn tốt sở đào. Tốt sở đào cứ ai
tự tuột bọn bàn chẳng bà sân dì dương tự prét cầm rất prét mùi ni cả rần này ta tự prét cầm rất prét mùi ni là ồ bà cả rần này ta tự mến chóng tự bân bà sân chỉ tự prét mùi năng là ồ bà rù ọt mến hồ si ấy bàn tì lịch tu gồm cát chỉnh chú bớt liềm mộ gồm cát chú prét ngày muốn mình chỉnh chú bớt liềm mộ mình chẳng nhu có ọt cát lứt xa sọc cầm cá tại prai krau bình nắng cứ cao tổng ọ đời lại tại prai ni chạm bồn nằm bì nhiệt phở ảo chẳng dương nè dương phở ảo nắng bởi nhiệt dương được cao prai nắng cứ ok à tự tù là nè nhôm nè tại bờ sân chỉ tô bò prai nụ thung ngôn đo cầm rất tự cao prai tô thung ngôn nụ ở đây ở đây nhôm bây giờ nhôm cùng mọi tàu cá prai cào bị nắng nè nhôm nè bà thấm mà tàu prai nắng đâu và hãy bà ta tàu hú prai nắng cho bài tàu nổi ruộng có ọt đá tàu tua là bàn tế paul tẹt cái nàn được bờ tiền là bàn tế pro tô thung ngôn về chẳng về sma nằng tô chọp cục mà chỉ vứt đây nằng chọp cục phải làm đọc chữ nắm và khóc nia nè nhôm chọp cục mà phê chữ nắm và khóc nia chọp cục của mũi khái chọp cục bầy khái sợ khóc nia được à tổ sá tổ ngôn mình chẳng ai nhôm đó tổ bày khai chẳng có trẻ chỗ tổ mơ ban ấy khla khla ấy xa xu ấy ban nhưng tớ đó tổ ngôn mẹ tên tớ nên ngài chỗ tổ mơ sẽ tớ chạy và nhật dương cho bà loa chẳng bài tặng ọt ní cứ bà sân chỉ bài tì mùi ní cứ bài tật tổ bụi ní cứ lò bàn tại cao bì nô cứ ọt hài nè nhôm nè chẳng là lâu dân bạch sở rộp ấy bài chả ơn bê tế dân chô đo rương dân thò mà bọn kia tha tiện á nhóm bì rơi chất sập bầy và nông thang ấy chôm thùm chôm bân ngày này nhóm chôm chô chô trâu tài múng chôm trâu tài mò ngày nhé nhóm ăn miên khá này thế nhé chẳng kể là chôm chó cứ chó trâu thì muốn chôm trâu thì mà bọt máu cứ chọc bùa hay vì là nghĩ ngày mình đang kể bệnh nôm kể hai tần nôm nè chẳng nè đây kể rúng nôm đây kể rệt mà bọt thế nhé nhở chẳng kể bệnh nôm nè vì là nghĩ mấy nhé đó nhở chẳng kể chập đầm bệnh nôm mà nôm nè nó cứ nè đây kể rúng nôm đá kế rè chẳng mà kháng đến xóm chế kháng đến xóm chú nôm tiên nôm cơm ấy cứ ok là nâng à mong ọc nít trip nó lưu là chàn nâng hay thma ọc chế nôm xóm ấy ngay prap và hơi ọc chế xóm ấy tại bần xóm chế chè hay bần xóm nâng đó khi chá ọ hà chông kroi nâng ban vì chè nì vì chẳng ai nhắn nâng à mên tên nó vô ọt cam cam mà kro đấy đấy vấn đề tăng bị đau màu nhộm nhộm thoát quật bà thà vịnh nôm quật vịnh nôm chê dài quật đặt vịnh nôm xóm của cô nó chê nôm xóm đừng ạ xóm chú quá nhộm ngặt chê hề hãy bần thà vịnh nôm xóm chú cứ cô nặt ọt xì tỉ chẳng quật đặt về dạy vịnh tần xóm chê gì hãy bà miền xóm chú vô đợt đô kên xóm chê tiệt kê chê đôn mua chê đôn pi nó đô kê bàn sổ bái á nhộm khai nắng bài đó đó, đó. Men chám ấy, mai dương sốt nó, mai này yếu yếu á, vợ mai sốt nó vợ đôi tờ ắt chế hình xóm chú đang mày ắt chế nhổm, hay nôm môi tiết nôm chìa nhổm xoa đấy, nè nôm đã bầu, mà này hay đập pê chôm chọp cả nó lục nền vật về là vòn nó mà bầu nó lục sực khí lục chạy hay lên vô cổ bật vô chất ta hay nó vừa ọt chọn đáy tiết nó nhổ ví dụ học nó mới nôm ngầm nánh món nó vợ vật á nôm nó tần đa kì mình vừa phết kì thơ tiết kì chất để chân đất đất ấy kì kì chiên nữa mà lôi đây tái nhổ tần dương cũng giết mòn nắng miên ấy chắc chả mưa say mới cái lô miên khoa khoa mà đang ngày vậy mà mình sẵn khơm ấy sẵn đọc ô dữ lý chẳng kia tha bỏ dường bì rơi chết sập bầy và phổ put về chân là sấy và ăn sầm đay phổ lục lơ priem chẹt đờ và priem chẹt đờ nhận nhộng chẹt đờ và chó chẹt
đó sẽ đã lỡ đã chạy đi lẹ nâng ná chạy đau bàn này ta priêm đã miên nuông sọ nè rù sọ bị lỡ ạ cụi mất nhọc ở đây môi mất chọc nâng priêm chạy đau bờ cứ priêm đã miên nuông sọ nâng ngày má vợ ăn miên ấy đê cao áo hai ngày này à chê món nhóm chẳng chạy đau ní quạt quạt chìa priêm nâng quạt lứ bè sở ma xăm bút chìa ông mà chá bóng hào bị khổ xong bởi hà đó hắn thay chìa priêm hay quạt nâng priêm chom mỏng ăn mên priêm chìa bạch chặt tê hay priêm mấy chìa đau tiệt bà này ta priêm tàng tàng mốc tàng mót tàng rụng riêng priêm tàng nụ sọ tiệt ố priêm tàng ọ hay chả mớ xua bởi hà mức anh bởi hà đó hắn đây rồi có ọt tớ xua tiệt à nhôm nàng ấy chẳng cả miền nơi vọt chết tập bồn mà hà về hìa chẳng có cọt thưa đồng nào tập đào vọt chết tập bồn nắng xua tập nào tập non sạch rương đào bè sama sam put chữ ông mà cha đôi tập khné hướng môn môn chẳng sẽ điên khné còn ta xua tập nào tập non đôi lư kỳ tha lư tập bọn ha xa vẹ bọn thai chia priem chỉ priem mà lấy nhom bọn tờ cô có priem chiết có priem nuông sọ có priem priem tầng ọ ta nhom bọn chỉ priem đôi bọn ha xa vẹ rồi bọn bọn đai rửa tì kỳ nô bọn đồng miên bọn phía bọn trả thả mình yêu priem ta tha cút mình hao ta priem đòi hai trăm tái chết đầu rứ chết đà nuông sọ nâng tê pru hai trăm tê chết nâng tê cô ní có tê đài phần tay ta thà cốt hào nẹ tra đăng thô phần nóc thà chìa priêm tớ phong tra kìa thá bì rối chết sợ bầy nâng thà nẹ chết chìa hệ nẹ cô tê hệ nẹ chanh cha hòn tê priêm mần nào yam hệ sẽ chanh chạc tham mô chạc sao sợ chay sao chạc priêm mần nào bộ cố lệ chmô tập priêm bộ phân sọ có mình mèn bộ tra cố có mình mèn bộ chiết có mình mèn sạch chạc thô phóng miên khăn ông bộ cố ná bộ cố nốt chmô thả nẹ sạc phóng bộ cố nốt chmô thả priêm phóng nhôm ấy nàng ngài à đấy nhôm đó à đấy ấy bộ nước chả ơn à mày tê bộ chẳng bàn ấy ta trâm tâm mà chết đau miên nuông sọ ở đây ạt priêm mê trâm tâm mà chết thì priêm ạt priêm mê trâm mà mặt tà cô chết priêm ạt priêm mê tái bóng hào tà priêm cứ toàn tà nẹ tra đăng thó chết bị xét cứ bục cô để miên ạ đây ở xài chạc hay nâng thổ phóng chmô thá chết priêm hay chmô thá chết nẹ sạt phở nâng bán bàn hào priêm bàn trâm tâm mà chmô ở đây hay thôn ní sẽ điên khnề đã bị muôn món nè mẹ nói nhôm đó pruai ban sẽ điên pruh nó không nóng priem mà vẹt hay nhôm để miên memory out mà ngày muôn sam sapi chi nâng cứ cơ bài nhôm cơ bài đại hai o hai tai vẩm toàn chóp nè đại từng bàn lê chặt sập muối chặt sập pi hay lấu chùm chặt bấy vẩm toàn khủng á nhôm chẳng mơ khổ bớt chẳng đạp và thay em tiền bạn nạn miên cắt miên ấy ấy tăng bị lấy mùi mắt tao đằng sọ đúng không lỡ bàn tay lư năng nhộp ở nhà lư năng bờ bộ an thà mình chạy đợt dỗ cứ mình bàn cắt ấy bờ vô na để chạy đợt dỗ cứ đạp mà đồng cả này dừng chạy tới vì lư ở nhộp ở nhà vì mình xong chẳng là nít má ao ya original là mòn bạn nạn sơ si tùm hôm bia thông thống á nhộm bàn tay tăng lịch mùi mà tăng tề lịch mùi mà rồi hồ mà đó rồi ngày nè và tại bởi chọn ban tiết xong chơi nhờ mà bê về lia rồi bao dương chết ở hai và chẳng ban đây là priếm mình men trâm tay phnu sọ tê mẹ đấy nhôm nó mình men trâm tờ cô tê nè khá kê ta hơi tờ cô nhôm sai nè prai chứ bởi cung prai ở tê men prai để sạc sai đấy mẹ đấy nhôm à thế mình phải để sạc xài thế, phải không? À lâu mơ thằng gì uất thì chờ, mơ à lâu mơ sầm đạch chuồn nạt hay chuồn cả đà khơi khọc khnề ngài đấy, chuồn ở khnề đấy nhổ, phải không?
ta chuôn nó bao sầm đách xén ta chuôn bao thắm má xén ta chuôn thắm má lụm lú ta chuôn thắm má ta chuôn ăn là sáu lụm lú rồi băng rồi ngày vương khó khnhi mà mẹ nói ta cô đôi khnhi sợ prai chứ phải khó khnhi mẹ nói nhôm đó chẳng mẹ ta ao ta cô priem ta ô bài preha priem năng bài anh preha là hòn đá mẹ nè chuôn nè prai đôi khnhi cô mẹ bọc cát thác nè anh chuôn nè prai nè anh che đá ở tì rồi cái trong ban này phải cho so sánh mà đặt đặt mà miền được cô chuôn đấy lên đồ cả cái đài chứ đặt nạt mà đón ôi chuôn nạt đôi lột đấy có mình mến này phải đôi sầm đá chuôn nạt đấy mẹ nói nhôm đó tại bộ cô để miền phải nhá bộ cô để chúa ta priem đây phải đồng miền được phi háo tại bộ cô để sầm đá thọ bộ cô để miền ai đây giờ sạch chặt thọ hay bộ cô để chỉ nè miền cài sạch vi trà sạch chặt sạch chúa thái chỉ priem xây tấu ở đây là sạch chạ xây tấu sạch chạ thổ sạch chạ mũi thổ mùi nhổm nhổm sạch chạ mũi thổ mùi sạch chạ xây thổ xây tam cái plain người ta sạch chạ nó sạch cọ chạ chạ lụa miền nẹt trái chanh mòn chân tiết này máy đi cái vật cái nó nhổm sạch chạ cứ bịa bật tiền tròn chấn quang sùng đánh miền buồn thô buồn ní chia thô cu đăng chú bạc sạch chạc thô nó nhóm tìm mối tục ở sạch chạc thô bất cứ sạch ở đây tục tìm bí xô mốt đi dạ sạch chạc thô bất cứ hết để nó mới cả tục tìm bấy nì rô ta sạch chạc thô bất cứ sạch ở đây rồi lột tục ai tìm buồn mạc ở sạch chạc cứ thô bất plâu bà nè bát đầm bấy rụm lột nớ xích cái đầy tục chắc mang bảo ông ta thật bộ cố đá chú mô thật priếm vừa toa tay đằng chỗ bạc nơi ở đây là sạch chạc nữa nghe nhớ ngài đằng chỗ bạc nơi ở đây là sạch chạc sạch chạc phong thô phong miền là khăn ông bộ cố ná bộ cố nốt chú mô thật nẹ sạch bộ cố nốt chú mô thật priếm hay là miền là mạch nhiều miền là mạch miền thầm mà miền bê ní có hai tập priem ban đá phần ta mến tha ai tập miến sợ priem đừng có hỏi tì squal át tình ấy bỏ sạch chạc sần tục ở sạch chạc cứ bất nấu xì cái đây tục cả nà dương này dây bị tục bà dương này dây hay bị phịa tao ngọt nê tớ miên là nam mà nè sốc ấy ai tập cao ít móc nóng lô cơ sân ở viên đi xót tay tục tao ngọt mến mến nhổ hay bật mai vậy chẳng có nhôm ta bật tục tầng o chẳng bài chỗ xí vậy thế mà xịt cái đây tục là hồ chẳng tha mình nuôi huyết thử thành chân trời tái chuột xịt cái đây tục chân kịch rốt rằng mấy con ruồi đây dương thử vô cho ba đã bất triệt tục chân hay công ta phải trang mối nè nè na tha mình tục cứ thử là tục chân dương thử được tu cho qua là sai chấp hệ là bất chẳng bất đời xịt cái đây tục ai đã cài mắt tục chân công bạch trang ta ở tục tục chẳng nhau ba mình tục hướng kế tục hướng dương ba mình tục hướng dương tục hướng kế hay ba mình tục hướng kế hướng dương tục hướng tham ở triệt tục hướng à hà tục hướng chùm này tục hướng à cả sự thiệt xây xây mẹ đấy nhau đáng ngại cứ bất cứ dịch ở đây tục chẳng cứ bất chẳng bằng ăn bên mà phút mà bọc mà bỏ lắm mấy thả ở tục ấy vậy ở chấm cứ tục sẽ đách tục là biếp sẽ đách mình trái tục là biếp mình trái riêng tục là biếp riêng nẹ prai tục là biếp nẹ prai nẹ miên sẽ đọc sẽ đắm tục là biếp nẹ miên sẽ đọc sẽ đắm nẹ cro là hêm hàm tục là biếp nẹ cro là hêm hàm nẹ buồn tục là biếp nẹ buồn nẹ mình buồn tục là biếp nẹ mình buồn nẹ chế tục là biếp nẹ chế nẹ mình chế tục là biếp nẹ mình chế sẽ tục được không? Anh miên bà để xe bao thật ạc tục đấy. Nhìn nhớ tục được không? Nè búa tục đôi khi nè. Thôi nhớ nhớ. Búa tại khơi dịch cái đấy tục bàn mà búa. Bà ạc khơi dịch cái đấy tục ạc mà búa. Thôi nhớ. Nè lên là bài tục là biếp nè lên là bài. Chứ nè sợ bài tránh tục. Thôi nhớ. Thôi bà ngay viên nơ thầm nắng. Viên miên ấy khuôn nâng tệ. Chẳng như người thật tôi qua là ở đây là sạch chạy tìm mùi nè. Cứ bật cứ tụng chẳng ai nó nhôm nè tí pi sơ mất đi dạ sạch chạc thọ bất cứ hết để nóm ói cả tụng rô sạc xà sân
lúc anh dây bị tục ta mau bị nà hẹt ấy bàn về tục nhóm cả nam đang đã hướng tục tê bàn tay chồng đang đã tao về hẹt mau bị nà bàn nò mời cả tục à lỡ tam đa nó ngọt nè hẹt ấy bán cả tục tục phù ấy rồi thay bây giờ này dây bị tục và có chỉ lược lại nó mà đẹp môi mình khan nè kha mình lược mau môi ấy mình đẹp mà phây vô nhóm cả ná mình đã thuê à cọ tê bằng thuê tập bon tê bằng cho mấy cọ bon khơi chui bằng bàn đây mình xong bỏ co bàn côn côn xong bỏ co chui thuê dịch đây là đã kế kì vô lần giấy đa tôi mình xong bỏ co sắp bằng tục à nắng trắng sẽ tục à mẹ nói nhộn mùi tiền nhóm cổ thưa bon chia ra na đai bà ông cho mấy cô bị chư mấy bà ông thế này tục thế này hãy đọc về hiệp họp chư chẳng thế có ba chữ cung nâng tăng bị cho là dụ ha mau bắt đai ban kê số lê bà ông hay bảo cạch cạch cái đám cạch ấy bị mấy đồn đài lề và mấy cô bị chư chữ cung mấy bà ông sợ hay đây sẽ xua chăng ạ, sẽ miền bành hà xua nó chấm nay nẹ đi mà đong lực là cho nhóm bóng đai thua ở cái đoại tê hẹt ấy có bộ viên bộ tăng của bè thật là ông với bành hà là hôn đăng thả thứ hẹt ấy bóng sẽ xua bóng à, sẽ xua xua thma nó bóng nó xua thma nó này xua lốt nó này nhóm hãy đà lốt xua nhóm mình chờ thma miền đây thơ ấy mày có chưa gì cái rồi má xua nhôm chẳng vinh thma thơ ấy bạn thma chưa gì cái chưa chờ lâm mơ thma tổ thao để na bạn về chỗ mò vợ ăn miền thùng làm sao vợ ba bà cà mấy bà hướng khlo cô ấy ở đây khlo tề hú ở che khlo ở đây tề cho mấy cô vừa mau chẳng nhôm miền hết thma còn miền bành hà nhôm miền bành hà hai phần thà có miền hai phần chẳng dừng bạch gì ấy nằm ở bên ngay tê ban chỉ miền tục chẳng mau một pí mau một pí tại chia từng ao nồng bọt cả một miền ấy tàu cả tốt mền ấy nhôm đó mền mền nọ là dừng bị sừng kẹt mờ đôi thà rồi bạch nhôm sẽ đạp ngày buồn chứ hai đấy ban này giống ta giống phù mai ngon ó mai ngon này anh vô vườn ấy đầy ngoạm đầy ngoạm bây giờ này anh vô đấy bồn ngoạm chân anh vô đấy ừ ngoạm chân riêng tam đàn vừa mấy bàn ngoạm riêng xua sần mấy bàn ngoạm tham bao một pì quạt chư chư bỏ mán chân nắm mấy bọn ở à lâu đó mưa lên bán pẹt kì ta chụp mớ ngoạm món tức mau phải chư bàn ngoạm bỏ chư ọt ngoạm ấy hề nhá nhộm mấy bàn chư cái nơi cầm lóc nơi cầm móng tầm ca hái đó chứ đây thì tân đã chỗ bài phẩm bốn chư là hô chỗ bài phẩm bốn chư là hô bạn chỉ chư mà bị trắng nhớ nhau chất thay mà bị trắng mà ông bí triệt nè cá cá nè cái đấy cá ớt trà hà mẹ đấy nhau tạm đi đâu chứ mấy bạn cá mà bị miền chiết bàn cát mòn cho mấy bàn miền chiết mà bị miền phốp bàn bị miền chiết cho mấy bàn miền phốp đầy mà tiệt mà bàn khơi và đầy chạy sầm mục bà thầy chẳng hố sầm mất thì dễ sai chạy nè rô xì cái đây bất này ca ca tục này cô bảo vệ sầm khăn cứ ạ vị chìa mẹ nè nhộm bình niên ạ vị chìa tê vì nú kê mà hai xây bò và ba chân tử riêng chó mẹ nè nhộm ạc chán mấy hó nàng ấy chẳng bình yên nàng ấy cứ nơi chóp chùm môi nàng chẹt từ đi nàng ấy chẳng đấy bình yên nàng ấy nghe thơ áo ấy sẽ cái đây tốt thằng ạ cả miền làng đang hết bởi trong ở phát tốt chị rư cô lạ bởi chia nàng chào chỗ bài chỗ miền này đang hết nàng ở chỗ ba hay bản dưỡng đang từ tôi qua là hết ấy có tốt tốt chẳng đánh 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 mơ sẵn nào chớ rương trọp sầm mắt mê prạ rô bà rô bà thả rương tầng ọt ni việc khá đau nâu chữ mối cá ớt màu tê bà ớt cá ớt miên bành hai thở chuộp bà đây bà bôn côn chắc mẹ nè nhôm nó hay bà ớt cá ớt miên hướng ai chuộp đồ lá
mẹ đấy nhôm hay bà ăn cát miền hướng ấy tới chụp chụp cồn dưỡng bà ăn miền cát mà phó nó miền hướng ấy tới chụp hay cho bà ăn cát miền hướng ấy tới một đoàn ô xử lý hay bà ăn cát miền hướng ấy tới chua bà cay chẳng nên chạc chốt ít ô khuya từ bình tâm bà ăn cát phó nè nè dây ở khlấy thật đời xa ta hẹp phó cát cát mòm bí chiết chiết mòm bí phốc phốc mòm bí bà ổ bà tiên ổ bà tiên mòm bí tân ha bà to mò rư côn mê khlóng ạ vì chia tay mà đòn mẹ nế nhôm chẳng đăng à đăng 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 hai đây hai nó mà cát tốt quá tí bay nì rô ta sạch chạc bất cứ đói xa tế dù khô bất đăng bất cứ xích đấy rồi lốt tục nè đại bảo ông xoay như rốt nâu ảnh đốt ra xa ma xa mô thì nhiên ý rốt cần lấy đồng bay rùm lốt tục nâng bán không xùm xăm ba rồi mấy chứ ra là xong khai cắm đồng bay bán trắc ta hơi cứ xoay rốt nâu ca rùm lốt tục chàng ơi sẽ cái đây tục nâng rùm lốt và đánh mà tiền máu nhùm chàng ơi tục nâng rùm lốt toa tái rồi lột ca ngọp sân hay bởi cho người ngọp nâng chụp ngọp toa ta chụp trừ thay toa cho người chụp chứ toa ta chụp chả hay bởi cho người chụp chát toa ta chụp cả hay bởi cho người lên cát toa ta lên miền chiết hay cho bởi vì cho người lên miền chiết toa ta vì lên miền phục bởi cho người lên miền phục toa ta lên miền ở bà tiền hay bởi cho người lên miền ở bà tiền toàn hà ăn miền toàn hà toa ta ăn miền về tình yêu và ăn miền về tình yêu toa ta ăn miền phở sạch ăn miên phò sa đó ăn miên giờ tận nặng bỏ ăn miên giờ tận nặng đó ăn miên niêm mà ruột bỏ ăn miên niêm mà ruột đó ăn miên vị nhiên bỏ ăn miên vị nhiên toàn đó ăn miên sòng khà ấy bỏ ăn sòng khà toàn để ăn ạ vị trì chả học tiền đấy đòi lấy năng tiền đấy chẳng những chấm nói để thử rụng lột tục nó cứ xịt cái đây chứ ba thằng đắng để bỏ ăn xoài rồi đâu chẳng ban bỏ ăn pe tra đắng bỏ ăn pe cha na lọp tơ lọp màu hạt lọp hạt lọp nó pe bỏ ăn tra đắng ngó rồi để chè sụp bàn nó mình chăng mẹ nấy nhôm nó nòng bột bột vạt nó tí buôn mặc cả sạch chạc mặc cả sạch chạc ní cứ plow tớ đầm bấy can tí rùm lột tục mạch chờ mạp bà đệ bà tì plow đó là o tên bùm bay plow rộ bò bà đệ hà rè dẹ tầng lái đầm ná đó là o tay non cài tớ can bà lái bà đệ nợ biển hà chà vợ thma bà cài oi po ở lâu sạp bà đệ hà chà run nàng ơi ôi po ta đang bả lai bả đền pin là xuống ta mấy bạn bả đền pin miên bả lai để ý cái này chơi vì ta môn môn đấy nó pin nó cứ đồng na non cai từ can bả đền pin nó chăng pleo tiếng phẩm bay nàng ơi họ pleo ạ hay dương xu mờ xu thảm mày xu đập pleo nó mày đa là mày bón phải ăn thôi hay bón tự bắt thôi ba bón bắt bay bón hoàn toàn tớ anh đang ăn chửi bởi hà rì dạ bộ côn từng lai lúc ở toàn tư dương ạc chừa tì tay bóng trắp bởi hà rì dạ bộ côn lúc tư ọ hài hay bà thma phải hợp nhôm nhôm ạc chứa phù ấy à thma hoàn toàn đào đời khí nế nhôm còn toàn đào đời khí nế tay nít thma hiên phải hợp đời xác bởi hà rì dạ bộ côn lúc đào hài mẹ nế nhôm nó nè ngài đào hài chẳng ở dù cho bà sạch chạ nâng ấy bà nè anh mô tạp bìm á bà toàn bên sạch chạ nâng không luôn phá mấy đẳng nó miên chạy đơn nó hư ha đôi cốt đôi niêm thái nó chịp riêng sọc sọ đâm miên miên nè miên tật thế này anh toàn đang cho bà dịch đầy tục năng phóng lắm mình toàn đang cho bà hết rồi bọt tục năng phóng lắm ta chung một rạp riêng nhà mày cài kể nế nhộm nhộm ấy nè ngài bò tí bí thò phải chạm mối thò mùi thò xong đau tờ lớ bè nắp vào lốt có tờ rạp thò tèng phùm buôn bà miên là bà buôn nâng tiết bà riêng bình tì đồ mòn cái đấy nhộm họ mớ bà buôn miên ấy khá sao ta bà tì mẹ sao ta bà tì phol sạc kà tìa kia mì mẹ sạc kà tìa kia mì phol an na kia mì mẹ an na kia mì phol a ra hát tà mẹ a ra hát tà phol nợ biên bà buôn trâu bà buôn đấy bà buôn đồ mòn cái đấy nhộm chẳng bán phê xa mà xa mất bóng ta đã sạch chạc phóng thô phóng miên khăn ông bọc cổ ná bọc cổ nô nẹ xa án phóng bọc cổ nô chú mô thái chía bìm phóng bởi ấy bìm khăn ông tí ní xong đau tờ lỡ bọc cổ đại chìa nẹ đo nớ bè nập biên tì ngọt bán chú mô thái chìa bìm chẳng chạy đà lãnh áp toàn chú mô thái bìm ấy chạy đà lãnh bìm đáp bìm còn là
Một năng vẫn năng vào vào ao chỗ ba thằng món mến chia priem thì nhôm ấy chén phần nào phần lộc cột đã thôi nhôm chế hai mẹ đấy nhôm nó chế hai phần ao yêu sẽ cái đây năng thô năng miền say tiết chả là nè vợ tâm tâm mà chế phần năng con mình toàn tha lo đài mẹ đấy nhôm nó tại ở yêu chỗ ba hầm pi hai đồ bò thô năng tiết tới bàn lo bên về lia được bao nhiêu có mình ai ở chỗ ba trong nâng tiệt bởi chọn chỗ ba nó vừa toa tai bẩm bay rồi kia ri dịch ở đây sao ta và bật thô ấy khla bục cô ban sao ta lê thô bẩm mán bục cô ban xạ cả tia lê thô bẩm mán bục cô ban ở na kia lê thô bẩm mán ban ở đà hát lê thô bẩm mán hơi nập biến miền ở vậy nập biến chmô nập biến miền ở vậy nập biến nâng lẽ hào vấy hay nập biên nâng nơi thoảng ná hay hào vấy chứ chmua rồi bó nập biên nâng tiệt xong rồi ông chăm tê sân à phía bần tỏ chân bà dương hô vợ xài khá lãng với chú rùi nữa mà hả? Ờ, mình nè, cảm ơn đạt mạc mấy yeah. Oh, oh, bạch tao vĩnh đi chứ. Handsome tiệt, handsome mắng. Ní cứ xịt cái đây đây bà ông xung đáy chùm môi nâng priêm nắng, bần nắng hay có chọc và thò tớ bàn xung rạch sao ta, ở đây dạ bộ cùng nâng chả ra xung máy nộ. Hay thông mà tê xin à thằng ngày ní có bán chía kể tệ môi khăn ông ca bì chà nà xịt cái đây ní phong đài chẳng phải chọc thô bằng nâng ai khóc xuống dàng ná xong bà con mà chá nhồm nhiết khăn tay ở phải tô mình nâng phải chọc nơi bà thô tê xin à khăn ông gần nà thma phiếp khăn ông ngọc ca vì thị bọn chung bần và bây ní chết khám ai rồi bỏ dưỡng xong lực lăng nơi bọn của sol đại bàn bằng bình hai bà kênh đó bà con mà chá chúng đã bút bỏ sát nơi vật tế ô xử lý bút bỏ sát lơ vì phục lộ chỉ bút bỏ sát khám ai chỉ bị xét bút bỏ sát nơi vật tế cam vị trí rồi bao nhiêu tầng môn sau mời bàn xích cái đầy sọc xích cái đầy chung ràng bảo cọp tựa đòi bảo bút tập bộ tiền buồn bảo ca cư ai dụ văn nạ sọc hạ bảo lẹ bảo rôm xâm bạc bày mờ nụ tê vật đà bảo đẹp nập biên bất quân mà chả có đôi chữ put bỏ sát trong ó bất na put tập bồn na sâm bát na sâm ban sâm rai đôi sự cái đây bất na còn bay ạ khàn lời sôm ạ nam mô tani ạ yang sang khi bên nè sâm mặt ta bất thọ tê sna sâm đài khăn ông bất thọ mà bọt kia tha ti pi rồi chất sập bay sâm cao về liền nâng chọc sân khai play bồn này ai e vang